Sikla phuru khe naidi, porio, tuition thango, nogo phaio, school thango, friends rok bai malaio, yang haino nogo aswk tongkhe makeup khaio, nail polish phuru, omtwi phulu. Ta khe amtwi ani time se kwrwi kha, nokni samung se pailiya, nokno mang se makeup khaima tongsio. Waisa khe mai mui songdi, bwsai office phainai, bwsai phaikhe to lengwi chana nang phainai. Ei, mai khudi, mai khudi, kok abo sai lab kwrwi aswk. Phungni simi abo. Nini khorang haisa. Kok ta sai mai khudi tamo abo, ari. O kok no. Phungo je cha kap to nung thama sible. Buji kha nini bagwi tang mai mui song toni khale. Ego khudi. Tang hai khe kok sasa nung ano. Tamo kok sai masa. Norok hai nogo ajaira tongnai hai da. Oro office adalot kotor borok bai kok ma salai, kok ma salai. Sis. Ajaira tongo. Tamo ajaira tongo sa. Kaijagwi tubui phaikha nini nok sabo nai. Nung office simi thango. Abo samung to ba nogo. Sis, ap mai twi mui twi huna debra no hui manang. Huai phunuk da ano salsa sa khai phunuk lai nung. Mai twi mui twi huna simi de mai twi mui twi huna nango. Mai mui songna nango. Nok pharna nango. Ri chapna nango. Ri suna nango. Are nung tamo se kok rwng ba sabni thani kok swrwng sa nung asa. Khana to. Ama baba phunuk hor ta. Ama baba phunuk. Ama baba nok thang tong kha. Nung sano kaijak tu paijak ang tang ama baba nok thangnai. Ama baba nok ni sang kaham kurung tongma sano kaijak nai ani, ani uklo uklo khasigi thangla nung ba. Bapre ang se uklo uklo khasik tena phu. Na tok ya kok. Ang school thang prok sabo ruk thar, ang tuition khai prok sabo ruk thar. Nung khata chwla rong tomong. Ruk thar jak ting khata. A paila tamse kung chuk tong kha ba nung. Tangwi chukya tongnai sa, nung rwktharwi kaijagwi tubui phai tabuk khe ano se hai kok kotor sai tongo. Chwla rok nukha da, kaijakna swkang, hamjaklai tongphuru khe, Delhi no park o tlango, restaurant tlango, are baba, beraina mang baba re mai khur de mai khuisu kha. Nono tini mai se chari ang. Aswk kosto khe nini bagwi mai misong tonmani hai de sapai nung ano. Khwnadi kaijakna swkang ano tam tam hwnwi kok rw. Yang borok thang sai na samai. Kaijak bai khangke nono ang omtwi khe toni nai, ahai khe toni nai, oti khe ni. Mung sabo khlai ya nung. Ang amo no bo gose na kha. Tabuk kok sai ma suna se bini raga raga. Ang hai, bagwi chubung nai ang. Ang hai bwsai wngwi se lipstick kak ya khanai kwchak kwchak kormo kuphur khe tongma tongla sa nung. Khana tok ya kok. Nangya nung hai bwsai ano kagwi si rohorsi kas kaklai sinai tini nung bai. Kagwi khe maya. Tangwi maya tongnai, ma kaknai. Kagwi khe maya. Maya hwnkhe. O lipstick, o lipstick phulmani ang nok pharmani dam riphaio nung. Aha, hiyo. O khwnai color khaimani khe ang daily mai mi song song charimani dam se. Are ang aini office o a boro babu case, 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 ara aram nangya bo. Hai kutukjak file abo a bang se, abo tamo kakna rok sai tamo ang kagwi bo mana sa nono. Uff, tang de please. Tangwi wngya tongnai, office o nini boro babu nono hinkhe sakhe, office o problem khe phai nung nogo bihik no da pai phainai. Abo maino paiya, muino paiya, mai sing thang si bai. Please. Maino paiya phano muino paina kok kwrwi. Abo badro sidi tabuk chwng test khlaina ama se khlai se. Ano kisa mwsamung phunugra de mwsamung naitwi tei phano mai chasino.